Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya di channel motovlog yang tidak terkenal, yang mempunyai sedikit subscriber, tetapi setiap subscribernya mempunyai kualitas tanpa batas. Oke, yang baru bergabung jangan lupa di like, di komen, di share, di subscribe. Oke, kali ini saya tidak ada di atas motor ya. Saya sedang akan mereview knalpot saya, yaitu knalpot Robuan yang kemarin sudah dibobok ya, dibobok ulang. Nanti kalian akan tahu ya suaranya jadi gimana gitu. Oke, langsung aja ya kita review ya. Oke, dan tampak beda ya sekarang ya. Ini kemarin ini bolongnya, si lubangnya kecil ya, karena diganti saringannya, dibobok ulang. Nah, jadi sekarang lubangnya gede ya. Saringan orinya sih masih ada ya, saya simpan di rumah ada. Dan ini saringannya dibuat di bengkel knalpot ya, yang di Cikampek, di Jomin, yaitu Mangkardi Ekhaus ya. Siapa sih yang di Cikampek atau Mangkardi Ekhaus? Oke, langsung aja ya kita cek sound ya. Ini knalpot Robuan yang sudah dibobok ya. Cek sound knalpot Robuan yang sudah dibobok ulang ya. Kemarin kan review yang belum dibobok ya, masih ori ini ya, ori dari toko ya, dari bengkel. Ini suaranya udah dibobok. Oke, simak videonya ya. Ini dia suara Robuan yang sudah dibobok di motor NMAX. Nah, ini dia suaranya. Ini suaranya sama sih, suaranya masih ngebas, tapi yang ngebasnya tuh agak keluar ya dari kemarin. Kalau kata gue mah kemarin mah mendem gitu suaranya, ketahan ya. Jadi sekarang mah keluar semua gitu. Coba nanti kita geber ya, ini ya. Nah, ini kita geber. Ini ngebasnya nambah ya, nambah power ngebas gitu kalau dibobok ini. Mantap lah pokoknya mah. Bagi wilayah Cikampek bisa datang ke Mangkardi Ekhaus yang di Jomin ya, simpang Jomin ya. Dan mungkin videonya review Robuan ini yang sudah dibobok ini di motor NMAX cukup sekian. Yang baru bergabung jangan lupa di like, di komen, di share, di subscribe. Oke, see you next video, bye bye.